nó phải cho tao mới về máy sang đây mà nè băng số tăng sang đây băng số đó bữa xưa ăn con không ăn băng này tôi đây anh đè nhìn chỉ là tao khai vào đây nó sạch đi đen có ba là quay sạch thiếu con mà sao là surat đó rồi bác sơ đi sạch hay do nó xỉu Tabuk social media Tiprajwk berni video marke viral anggi tongo Kobor Da Kaham eba buri biangni bini hamsama sela kubuja bank manager job Khwlai tong henke tamani bini tomung sam kok satini kisa misa deraja kahai angya keba hamsama selano maya anggi dia Kobor anggi tangka atike jatre jat kok salai tomani nukjaka social media ni bekhakti bakicini video na tone joto tara bajolte munai sono Fadian ka jeng tine video ni bekhakti berni detail no je jeng saiman mano kaham ke sawi khanarnai Tiprajwk kami ka tidu pukhago bini detail no chere naima lo jeng saiman ka Tiprajwk agi chere puru bini saksori kaham normal tongmani yaklo buibe nasler jagi hingsa kena angchama darti Tiprajwk ni sakhamya truk barui bini tongmani chamani or kok samani rok melang kelangke sawi tongka যদি আমনো সিম্পল ডাইরেক্ট কবে সানা থাকে আগে চেরা চেরা কাহামনা তংজামানি বাদ জেপ্র শিকিলি সগি পায় আপ্রু কেন বড় খামিয়াবো জাদু মন্ত্র খলাই রিজামা দারতে Tiprajwk সাখামিয়া কলাই কিসা কবর কাহাই অঙ্গি থামাবাই বিনি কক সামারবো ঠিক করেই উল্টা পুলাকে সাউই টংকাহানি जों সাইমানকা তে অবরনি বুমা পুফা বিয়াং কমাজা বরনি সাজনো তাঙ্গি খেল খায়া হেনবালে অবরনি বুমা পুফা বো সাখামিয়া কলাইজাক বক্র কিসা মিসা দোস তঙ্গহানি जों সাইমানকা Hypono bini hamsama sela kubuja bank manager job Khwlai tong amano sana thangke bini kebo hamsama sela kere bokrogo kisa problem dus toma darte je sela nuki chajago amano ani bese nei sinimung ritongka sudo amsak simia Tiprajwk bori para beraye bini kalbari phadi hne jotono kwairo bagi tongpu tangge hinkai borok angke asai family bobahano kajana romusuna nukung khana romusuna amani darte maso waisha kamini nok berai bini kalbari phadi hne jotono infantry kelango Tiprajwk buri amongka tijo amsayo tongnai Tiprajwk burni kepala hamya kothoma amsuk jora bini chigutsa live story no khane belen Khairok Masicha buma pupa bo sak hamya kisa dos anglajak yang bosaju buri sikilbo borok hamya bai khalajagi tabu hinkai lama te bazar ko mangse gorgui jora lairi tona nangsiu Chini Tiprajwk area hanke atimang se nuksako baksa borok khorsate khorsana kaham nasilai tongmaya kisakena borok hamya po Swkal po derar laifo atimang se khane nugui tongsu mane Tiprajwk sime hamya khalai toma nuksako henma kokta tini burile tam hamya saya khakeba bo buka sitra akol sitra bono ba ati khalangba belaino Khairok Masicha bono kaham ke tukuro dress kaham choroi sajuri tonika hankeba ekdom buri kahama naithokse angki tongnai haipono kapal hamzaya o monai buroi tini buni kana sraimung manoi lamao ongkore ma tongsakha tei buma pufabo amsuk chukjagi hamya jaga kalajak hinkeba bahakile borni sajak sikili no naiman cheneba kapal hamya hinma bo kisane kokya o sungzaro atino sabake chana chabaya nangna nangbaya tongi kulpai angki tongo te sabake ba chana hinpono masaya tongna jaga no kurei nangna hinpono nangjana se kurei anglaimani nukjak tongsu amo kai sungsari kapal birma kongno tei sawse kulpai glakha borok khoroksa birman kaisa hama kahasi जों तिनि Tiprajwk burni live story kale khaye video khajini जोंनो sahornai roktam kok sakanor kisa nainadi Puliano biki jomate sino saka boibese hamya khajago darabo chini paranisi hamjama selama ya angki kobor ingyabo koborin bagise jesa selana phana hamjago ani bosaironi sawo o mane kai o Tiprajwk burnyo borok hamya boise jadu mantra bai kobor snamai ro henman kokta te bini kebo hamjama selabo kurei bo bini bokro kisa dos tomani bagase jasa selana bo nuk hake hamjago hnei ani bosar hnei sawo ama hake saka monai biki jomatia next monai gunda saka dara bo cherai purin simina kobor kuno hamjama kobor angmaniya bochini paranisi o mane kai bo cherai jorani simno kobor bini kebo hamjam kore hnei saka o monai gunda bo Next comment bukuk songkita deoron saka para daily kwai bak phayo bini kalbaro phadi hne mongolbaro bini kalebari hne jotono cyclangu angbono moi klayo bini babune ke datu klayo hne saka bukuk songkita deoron manengkha Tiprajwk bure daily no para berayi bini kalbari mongolbaro angnai an kalbari phabini hne paran borno invadio hinman kokta te obri ke buya bini moi klaifu ob bukuk songkita deormani Tabu ama hai kongno khana kanghe blaino kha khamjane kongno henima no tangke hinba borok angge asai phake bobo boino kajamano kanu kung khamano kangke to bini bukhaw phanyata kajanmo sumane hedeba abake bobo saksajung bono taijamna khajanai ba je bonino go je khanamani no
sak sajong kajana hanai bini kalbarini invite khai tong khata mo haita haipon te tamla sajane boni nasler ma hingsa kena tongmani dartino tini bawa hano kaham tongna jorase hamya Khwlai Rijakha Sikli bin wahano kapal hamena hanimanota next comment Kristo ketang saka buma bo koborno bobo kobor cherain simno bo hai jene jeno besai sanamai sawo o mane khai o Tiprajwk burni buma bo hano kobor te bawa hano kobor cherain simno hani saka e Kristo ketang so chini tara baitol te mana sundor hanga to je nama ni comment no nugima khana o burni kisa chikon sa detail je comment khane ron bakari jengnor phonok mani haipano tabu kokle amose bini ama bo hano kobor po te bawa hano kisa bokrok hamte ya kobor po hanga to beleno kha khamjane khar ma singse hedeba chini borok hanga ma hakemase gulagi tongsuo bobo hamya joton hamya majeng tosu henkai jodi amoni solution jodi hamna tigi thanga kai to sejang nukjak okra borok bahake bini solution karman abon kisa wansole naki ekdom kahamung nai hine kha khlayu amongka ei Tiprajwk burni chikonsa live story je bini birman mansake payment eba bo birman kalai tomani kobai kothoma phadige jeng ob video ni bukhak tinyo tei kaisa update norong chikonsa ruirinai jate norbo saimana bagi norok display khorja salana nukima khana binimong angka alok jamate tabuk tam khanba Tripura hasani football team ni goalkeeper tongnai alok jamatia mia gore motai puja rui phai drop keno o naithok hayungno eba singcharo yakari kalangka alok jamatia kha khamjak tabuk joto nokorok bini nokuni borok te bini dolok alok jamate ama haki atomsa tomang samang thei thamana nugui tei bini kamingka Omorpur ni makhra baso kamio hani cheng saimanka but alok jamatia tangi thikia asol bisini main reason tabuksu jorati chengni bukhakti jeng sesuya ko saimaya ko haipona je update mani tomani jorati chenoro sawirka boring family member bukhati mungsasuk update rio horna musung tong hake display chini Facebook Instagram adi nukima kana yang tinor jono alok jamatia ni je main reason tangi thikia bo sahori manuta